Iqnan nawr muiq tsaq lawr nya-aer. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf baqdanae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef paerya daef keuv, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae mae, jircoer ni jav mir-a. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu zanqsaer huiq luf-ur. Iqnan khawf muiq-eu aryamq tiq yamq Sanqpaq Miqyaer par bifnaeq laf mirnae, iqnan muiqdui dui-eu aryamq heu yamq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, ircuf garkawv pyeuf mae. Ircuf laer aer-eu-aq, tsawrhaq tiq ghaq-euq daefzir-anr bae arcaev gardanr coeq-aer nae, arcaev arpoeq baw-eu tiqjeq pyeuf mae. Aqduimaf jaceuq sanqbof 42 yawzaq 1 bae hawler ngae, aqjox boftaq nga laer ngeur nar, တမင်တရယ်သည် ရေစီးသောချောင်းကို တောင့်တသကဲ့သို့ အကျွန်ုပ်ဝိညာဉ်သည် ကိုယ်တော်ကို တောင့်တပါသည် ဘုရား lawr aertaq mae. Nymq-mr ngar aqkaq-euq Jarlif yawoer maqbaf luf nya lawr, teumirnae mawr gar gui le. Aqkaq-euq lof-aer gui nar aqjox yagui nga laer ngeur nar-aq, khaqcaev hawr-eu tsirhaq daerban-aq, yoerluf-eu ircuf lawrgawv-anr bae nuikhanr jav-eu lof-aer, ngaq-euq saflar, ngaq-euq nuima, Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer nuikhanr jav ma. Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer noeqtsov taq-euq ma laer aermawf mae. Aqmeq. Gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aqjeq-anr noeqtsov taq le? Pyurshuir-anr noeqtsov taq le laq? Mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr taef-aer noeqtsov taq le laq? Mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr taef-aer nuikhanr jav le laq? Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-anr nuikhanr jav le laq? Sanqpaq Miqyaer-anr noeqtsov taq le laq laer, aqduimaf yawqha yawqha sharnoeq kar-eu. Aerkhawf, ircuf laer aer ngaejawr-aq, aqyuif huiqdui dui-aq, jeqzaq khawfni yoerluf-eu ircuf-anr bae yawjawr nar-awq nuikhanr jav mae. Aqjeq mirnae nga, yoerluf-eu ircuf-aq, yawshuif oe nar yawoer irjae, yawshuif oe nar yawoer irjae, yawshuif oe ka nar yawoer irjae mae. Arlawq, yoerluf-eu ircuf-aq, danq-anr danq ircuf nar-aq, naqcar khavlar nar-aq, lankav ni dawqmyanr laf nar yawnyoer jawf-eu pyeuf-ir laer maqmuiq-a. Arlawq, danq-anr danq ircuf-aq, aerkhawf yoerluf-eu ircuf lawrgawv nar, yawshuif oe lan baqdanae, yawoer irjae baqdanae, shawrjaev ghae mae. Aqmeq. Heu-aq, Sanqpaq Miqyaer lawrgawv-anr bae daeqdzaq nae boftaq nga teumirnae, khaqcaev hawr-eu tsirhaq daerban deuq yoerluf-eu ircuf lawrgawv-anr nuikhanr jav-eu lof-aer, aqmyanluf noeqtsov taq-euq lof-aer, ngaq-euq saflar nawq-anr taef-aer noeqtsov taq-euq ma Miqyaer-or, ngaq-euq saflar nawq-anr taef-aer nuikhanr jav ma Miqyaer-or laer, jaceuq sanqbof bof-eu saqlaq nae boftaq-euq garkawv nga. Ircuf arnav aqyaer huiq nga laer ngeur nar, tsawrhaqzaq-euq daefzir lafkhoer aqduimaf sharnoeq-awr ngae, arlawq, heu nar nymq-mr jaluf heu nar saflar paw-euq ircuf maqngeur-a siq. Shiqshaq jir-anr taf-eu ircuf mirnae khaqcaev hawr-eu tsirhaq daerban ma. Shiqshaq jir-anr taf-eu ircuf-anr nuikhanr jav, shiqshaq jir-anr taf-eu ircuf-anr noeqtsov taq-euq mae. Ircuf yadawr ni, ircuf yadawr ni, ircuf yadawr daef ni, ircuf yadawr kuir ni, ircuf yadawr daef ni, heu-aq jeqzaq, jeqzaq pyeuf-eu baqdanae shiqshaq jir-anr taf-eu ircuf. Aerkhawf, shiqshaq jir-anr taf-eu ircuf maqngeur-eu ircuf tiqjeq jav siq. Aqjeq-a laer aqduimaf sharnoeq kar-eu. Yorhaq yawhuiq 4 yawzaq 14-anr aqduimaf haw ma. Yorhaq yawhuiq 4 yawzaq 14-anr aqduimaf haw kar-eu. Aerkhawf, ngar bidawr-eu ircuf khardawr-eu tsawrhaq, ircuf tiqjawr-iq maqpar maeq lar. Ngar bidawr-eu ircuf khoer, tsawrhaq khoerghaq-euq lafkhoer maqmaqbyav zarzir daef-eu jeq dovle-eu ircuf irboe pyeuf-euq mae laer aqyawf aernaeq-euq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Jarlif heu deuv aqsur ghaq-anr aernaeq nga laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghaq aqyawf-euq maeqboeq nae Saqmaqlir ma tiq ghaq-anr bae aernaeq-euq garkawv pyeuf mae, arlawq. Ircuf garkawv dzawgeuf ngae iqnan taef-aer maqja jir nya nga, arlawq. Aryamq yawnymr nymr laer aryamq-anr ya tae-eu baqdanae, arlawq, yawqpov yawqpar ja caf taef-a, arlawq. Aerkhawf, iqnan ircuf-anr tafler-eu garkawv-anr nae par dzawgeuf ma, arlawq. Saqmaqlir aqma-anr Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aernaeq mae, arlawq. Nanlov cae aryamq lafkhoer Saqmaqlir ma tiq ghaq Yaqkov landuq-anr ircuf khawf-ir-eu laer oe-awr nae lanqduq-anr oekeuv ngae, Sanqpaq Yeqsur lanqduq-euq dawqpae nuirluf gar mawr-euq mae. Khoerngae Sanqpaq Yeqsur Saqmaqliv aqma-anr ircuf shardawr-euq mae. Khoerlof-aer shardawr ngae, Yurdav tsawrhaq hawr-eu Saqmaqliv tsawrhaq dawqma ngaeqcawq khmq maqngeur-a lor laer nawr ngaq-anr aqjeq dawq ngaeqcawq lav teq laer aernaeq-euq mae. Khoerngae Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer aernaeq nga, nawq-anr ircuf shardawr-eu ghaq-anr nawr siqnya-eu lawnmr-aq, nawr ircuf shardawr taef-a laer aernaeq mae. Yawzaq 14 heu Saqmaqliv ma aernaeq ma, ngaq nae bif-euq ircuf khardawr-eu tsawrhaq, ngaq nae bidawr-euq ircuf khardawr-eu tsawrhaq, maqbyav zir daef-eu jeq za-eu uqtaf, aqyawf-euq lafkhoer nae jir maqbyav zir daef-eu jeq yoerdov le-eu ircuf ir byoe pyeuflar taef-a laer aernaeq. Aqmeq. Iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali ngaeqluf-eu-aq, saflar-anr tafler-eu ircuf pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur ngaeqluf-eu-aq, siqjanr taf-eu ircuf maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur ngaeqluf-aq, saflar-anr tafler-eu ircuf-anr ngaeqkeuv mae. Iqnan mirtsaq khoertav aqduimaf hawghae ngae, arlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae bif-euq ircuf dawr-eu tsawrhaq yawkhav maqjawr-a. Sanqpaq Yeqsur Kali nae bif-euq ircuf khardawr-eu tsawrhaq maqbyav ir daef-eu jeq-anr za-eu uqtaf, maqbyav ir daef-eu jeq yoerle-eu ircuf ir byoe aqyawf-anr nae pardov le taef-a laer aer-eu mae. Aqmeq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, Jarlif-euq tsanr Sanqpaq Yeqsur hawr-eu Saqmaqliv ma yawnyaf dawq jar jar-euq garkawv pyeuf mae. Yeqsur aqyawf-anr ircuf shardawr ngae, nawq-anr ircuf shardawr ghaq-anr nawr siqnya nawr aqyawf-anr ircuf shardawr taef-a laer aernaeq ngae, jov-aer khofnaeq-euq nga laer ngeur nar, nawr ircuf khawf-eu jeq ghae maqanr, irtsuiv ghawq maqanr, naqpur ghawq maqanr, yaqkov lanqduq heu heunav nav-aer naq-eu ngamaf aqpoeq bawr nae duq nae ngamaf-anr jeqbir bir naeqlaf-euq lanqduq, ngamaf heugar taef-aer khawf khawf dawr-eu ma laer, nawr ircuf khawf dov jeq ghawq maqanr-a, aqgar-euq nae bidawr gha le laer aernaeq-euq mae. Saqmaqliv ma khoerghaq aqyawf-aq khaqdzerzaq oeq ghaq ngaq ghaq kof ghaq yurhaw yurbyan laf-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqcawq yasmr ir-euq aryaq-anr bae nanlo cae ngae yawf ircuf khawf ir-eu mae. Aqcawq ghanr hawja aryaq-anr yawf ircuf khawf ir-eu mae. Khoerlof-aer khawf ir-eu aryaq-anr Sanqpaq Yeqsur naeq-aer tanqpuq mae. Ir lanqduq heuduq-aq nafdui dui-a laer aer-eu mae. Nawr aqjeq nae khawf dov nae bidawr-aer le laer, nawr tiqjawr-iq maqmaeq lar-eu ircuf ngaq-anr bidawr nya, ngamaf-aer bidawr laf-awq laer ngar, yawqpov yawqgar ircuf maqkhawf le mawf nya laer aernaeq mae. Aqjox-aer khawf le mawf-eu, aqyawf taeq mqtaq-aer khaqdzerzaq yurpar baqdanae aqcawq maeqshi shafdawr-eu mae. Aqcawq yawf-anr jabu jadoer luf mae. Aerkhawf aqcawq nae jabu jadoer-euq gar yadaq-eu, aqcawq maeqshi shafdawr bawbaw-aer shaqluf-eu khoerghaq maqnoeq maqdur ghaq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq mae. Haleluya! Iqnan gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf tiqpov tiqnav aqcawq nae jabu jadoer-eu gar yadaq luf-eu nya lor. Aqcawq nae jabu jadoer aqcawq-aer naq ghaq-euq gar aqcawq maeqshi myavpyawq narmaer maqjav ni daefluf tsawrhaq tiq ghaq nya lor. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr hawr-eu ngaq-anr daef-eu saflar taf-eu ircuf bidawr mawf-euq mae. Aqmeq. Daef-eu saflar taf-eu ircuf khoerdawr ngaejawr-aq, aqcawq maeqshi daqga-eu jeq, aqcawq maeqshi shafdawr-eu jeq khawf byov-ir-eu mae. Aqjox byov-ir la? Saqmaqlir ma Sanqpaq Yeqsur naeq-aer dawqja ja ja-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bae Meqsirya nga laer siqnya lar-euq ngae nan nae daq-awr nae, aqyawf maqpar shafdawr-a. Caevghof ghae nae aqyawfmaf-euq pu-anr bae ngar Meqsirya-anr bae mawr maq laer Saqmaqlir tsawrhaq-anr cavgaq-ir mae. Saqmaqlir meuq meuq ma meuq meuq lan-ir Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer yaqmir aqbur khoerghaq baqdanae, aqcawq nae jabu jadoer-eu gar, jadoer-euq gar, aqcawq nae noeqteq-eu gar, aqcawq nae naqgha-euq gar, aqcawq maeqshi myavpyawq narmaer maqjav-aer shaqluf-eu aryamq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur naeq-aer tanqpuq-awr nae, aqyawf daef-eu saflar za-euq baqdanae, aqyawf-euq tsawrhaq jir daef-eu saflar parbi ya gharduq, aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca deuq kurlaf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq dawq parbi narhaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq dawq narhaq ngaejawr-aq, or, Saqmaqlir ma-anr bae, Saqmaqlir tsawrjeuq jeuqlan yawf-aer naeq nga, nawr aer-eu gar taef-aer ngar jan, ngamaf jan mqpar ngeur ma. Ngamaf-euq myavnuiv nae yamawr, ngamaf-euq naqbawr nae yagaq mirnae ngamaf janlar-euq ma laer aer-eu mae. Khoerngae jawr-aq, Saqmaqlir meuq-anr bae Sanqpaq Yeqsur-anr sheuq-anr ghae-awr, 2 nan byanni Miqyaer-euq dawqkawq par narhaq-euq mae. Sharnoeq-awq sher nyiq deuq, Sanqpaq Yeqsur jawrgar nae dovle-euq saflar-anr bidaef lar-eu ircuf-aq, tsawrhaqzaq-anr maqbyav-ir daef jeq bipyeuf lar-eu mae. Aqmeq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur ngaeqluf-eu ircuf-aq, siqyaer-anr taf-eu ircuf maqngeur, saflar-anr taf-eu ircuf mae. Saflar-anr bidaef lar-eu ircuf pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur yawqtsanr yawq heulof-aer paraer taq-euq mae arlawq. Aqduimaf Saqmaqlir garkawv ja nar-awq maqja jircoer-a arlawq. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq dawq tiqdawq-anr duimaf par-awq kar-eu. Yorhaq yawhuiq 7 yawzaq 38-anr duimaf haw ma. Yorhaq yawhuiq 7 yawzaq 38-anr duimaf haw kar-eu. ngaq-anr jan-eu deuq-aq, Jarlif lafkhoer boftaq-euq lof-aer, aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer saflar-anr bidaef lar-eu lawrgawv deuq yoerle mae laer aernaeq-euq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae aer-awq nar, khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Sanqpaq Yeqsur Kali aer-eu, ngaq-anr jan-eu deuq-aq, aqyawfmaf saflar-anr bidaef lar-eu ircuf tiqtiv par yoerdov le taef-a laer aer-eu mae. Iqnan aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq-eu tsawrhaq deuq, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali jan-anr hageuf-awr maqbyav daef-eu jeq-anr za-euq deuq, kakhof-eu jeq-anr za-euq deuq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq-euq deuq, tiqtiv aqdui-anr nae Yeqsur Kali nae biflaf-euq saflar-anr bidaef lar-eu ircuf-anr taf-eu Miqyaer-euq dawqkawq-eu deuq aqcawq-anr par jamaeq kar-eu. Aqcawq-anr par jamaeq ngaejawr-aq, aqyawf tawv Yeqsur-anr par janlar-eu baqdanae, aqduimaf ghae Yeqsur-anr nae dovle-euq saflar-anr bidaef lar-eu ircuf yadawr lof-aer, aqdui-anr nae par yoerdov le-euq saflar-anr bidaef lar-eu ircuf aqcawq-anr jir par bidawr kar-eu. Aqmeq. Tormar-iq, ircuf laer aer-eu-aq arnavni aqyaer huiq nya. Ircuf laer aer-eu-aq tsawrhaqzaq-euq shiqshaq-anr shiqshaq jir paw tafler-awr nae aqyaer huiqdui dui lof-aer, saflar paw pyawq-awr jir aqyaer huiqdui dui mae. Aqmeq. Ircuf garkawv aqduimaf ya ja ngaejawr-aq, jawrlav yaq-anr bae miqdzaq laer shuq puiv taq-euq gar tiqnan nan gar can haw sher. Gawqjawq-anr bae nae car deur deur can haw sher. Arpaf maqtsov gar yaq-anr bae gawqjawq-anr bae, gawqjawq ghaq lawq doe, gawqdur doe can-awr haw sher. Ircuf arnavni aqyaer huiq nya, ircuf arnav-aer poeq nya laer siqnya lar taef-a. Ircuf maeflar-eu mae, kuqbyanq guilar-eu mae. Ircuf caevteuv-eu ircuf taef-aer awqdawr mawflar-eu mae. Ircuf-anr bae nuikhanr javlar-eu mae. Ircuf-anr taef-aer noeqtsov-eu mae. Ircuf-anr taef-aer noeq mae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, Jaceuq sanqbof boftaq-euq saqlaq heughaq teumirnae aertaq nga, khaqcaev hawr-eu tsirhaq daerbanq deuq ircuf-anr noeqtsov-eu lof-aer, khaqcaev hawr-eu tsirhaq daerbanq deuq ircuf-anr nuikhanr jav-eu lof-aer, ngar ghae nawq-anr taef-aer nuikhanr jav ma, nawq-anr taef-aer noeqtsov taq-euq ma, Sanqpaq Miqyaer-or laer aer-eu mae. Tormar-iq, ircuf-euq garkawv dzawgeuf-eu iqnan-euq gar naq kar-euq. Yawqha-euq gharduq guiqlanq baw nar tiqtiv shaer naeq-awr, bi tawq naeq-awr, Miqyaer-euq dawqkawq tiq ghaq lof bi khawq kar-euq. Dzer-eu saflar-anr bidaef lar-eu ircuf maqngeur nar khawf, ircuf-euq garkawv yawqnan yawq aqduimaf paw dzawgeuf taef-a. Yagaq yawqghaq nav-euq khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghoeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq luf, yawqha